Mzimayi uyu mukumuonayu anakhalapo akunamizira kukhala ngati mamuna kwa zaka zochuluka, koma anthu osamuzindikira zoti iyeyu ndi mzimayi, koma zomwe zinamuonekera kenako ndipomwe mutadziwe kuti kupusitsa anthu ochuluka kuja nkwachabe zedi. Ndipo izi anachita mzimayizi anthu nkutsala ndi mafunso ochuluka monga kuti zitheka bwanji mzimayi kukhala ngati mamuna kwa zaka anthu osamuzindikira nkumachita mzimayi amadinda mabere? Mzimayi amene yuyu ndi ndani? Nanga kwawoko anthu amatinji zakusintha kwakeku moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji. Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsitsa malonda anu aja ndi ife a Dini Studios tiwadziwitsa Amalawi zomwe inu mukugulisazo. Musayiwale malonda athu sagulisira kumpanda, tilankhuleni ife kuti mumve zambiri mmene timapangira. Maria Consolata Wangoi ndiye dzina lake, ochokera ku Naivasha ku Kenya. Maria sanangofika ku dziko kunoko nkumazanamizira kukhala ngati mamuna ayi, koma iyeyu Maria yuso nayenso poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Iyeyu anabadwa mu banja la ana 5 ndipo ali ndi zaka 9 zakubadwa bambo ake a Maria anamwalira. Apa banja la ana 5 ndi mayi awo oyembekezera omwenso analibe zochita pa nthawiyo anayamba kuvutika ndi kumwalira kwa amuna awo. Ndiye kamba kamavuto mwana woyamba wa mkazi wa mbanjamu anasiya sukulu ndi kuyamba ntchito ya nyumba ndi cholinga choti azithandizira mayi ake komanso azibale yakewo. Maria anafotokoza kuti bambo ake atamwalira moyo unali ovuta kwambiri ndipo anali okakamizika kusiya nayenso sukulu. Izi zinapangisa kuti nthawi yambiri iyeyo azikhala ali kunsika kokatolatola zakudya. Apa ndipo mwe anamva kuti moyo wa mtawuni ndi wabwino kuponsa komwe ankakhala kumuziku. Izizi zinamulimbikitsa Maria kunyamuka wa ku tawuni, ndipo atafika uko anapeza kuti atsikana analibe mbiri yabwino kwenikweni. Mwachidule atsikana ambiri ankatchulidwa kuti ndi mahule, ndipo mweno iyeyu anaganiza zosintha dzina lake ndi kukhala Jime. Anapanga chisankhochi ndi cholinga aziteteze kwa azibambo akutawuniko. Anayamba kukhala ndi anyamata chilichonse kumapanga ngati anyamata, ngakhale kugona komwe ankagona ndi anyamata popanda wina aliyense omuzindikira kapena kumukayikira. Pa nthawiyo nkuti Maria ali ndi zaka 10 ndipo moyo unali ovuta kwambiri kugwira maganyu ndi zinthu zina zambiri. Akapeza ndalama amagulira madragi, chakudya, ndipo inayo kumaonera mafilimu, moyo nkumapitilira. Koma pakutha kwa nthawi Maria anayamba kukula zomwe zinapangitsa kuti ayambe kumera mabere komanso menstruation komwe kuli kuwerengera madeti pa kalendala. Poyambapo ankayesesa kubisa mabere ake koma kamba kuti amankana akula. Izi zinapangisa Maria kukanika kuti apitilize kukhala ngati mamuna. Choncho anapanga chisankho chobwerera kumuzi kwawo kuja anthu asanamuzindikire zoti iyeyu ndi mkazi. Atafika ukuku ndipo anali atakula anthu ambiri samamuzindikira ndipo anasinthaso zina ndi kukhala koni. Anthu omwe ankamuzindikira ndi okhawo omwe ankakhala nawo ku Nairobi omwe amamudziwa kuti iyeyu ndi Jime. Pakutha kwa nthawi anabwerera ku Nairobi komwe anyamata ankakhala nawo aja anali odabwa ndi kumufunsa kuti nchifukwa chani amanamizira kukhala ngati mamuna ali mkazi. Ndipo iyeyu anafotokoza kuti anapanga zimenezi kuti aziteteze kwa amuna. Anyamatawo anaoneka ngati amvesesa koma akuzimva kuti anapangidwa chipongwe, koma zomwe zinachitika usiku umenewo nzovuta kufotokoza kwake. Usiku wa tsiku limenelolo gulu la anyamata linamulipira ndi kumugwiririra Maria mmozi ndi mmozi kulowa wina after wina. Iye anafotokoza kuti anthuwo anali ambiri moti sanakwanise kuwawerenga. Mwayi kunkadusa msilikali yemwe anamulelesa Maria kwa anyamatawo. Anapitiliza kufotokoza kuti usiku umenewu umamupasabe mantha mpaka pano, ndi chifukwa chake samafuna kufotokozapo zokhuza usiku umenewu omwe uli usiku osayiwalika pa moyo wake. Kenakono mpaka anayamba kukhala moyo olowerera uku kumangogonana ndi anyamatawo mpaka kenako
anayamba kumva mthupi, ndipo atawafotokozera amayi ena anamuwuza kuti amenewo anali masaini a mimba. Apa nkhawa zinakula mmoyo mwake, popeza anali asakudziwa kuti mimba imeneyi inali ya ndani kamba kakuchuluka kwa omwe anamuthira utomoni. Anapanga zobwerera kumuzi kwawo, ndipo mayi yake anali odabwa kumuona Mariya ali oyembekezera, ndipo atamufunsa za bambo wa mimbayo, iye anati sakudziwa. Mayiwa anamusamalira Mariya posatengera kuvutika kwawo mpaka nthawi yochira inakwana, ndipo kamba ka umphawi anakanika kulipira mabilu akuchipatala, koma mwamwayi anathandizidwa ndo wamkulu wa kuchipatalako, Mariya Jime kuchira. Moyo unali ovuta ndi mwana wang'ono, choncho anakakamizikanso kubwereranso ku street kuja uku nkumasaka mayi akenso nkumasakira mbali ina, koma moyo wa mu street unakanikabe popeza amangokhalirano kumwamowa, kusewelesa midaliso ya azibambo, madragi kenakonso anapezekanso kuti ndoyembekezera ende osaziwanso kuti mwini wake wa utomoni umene unso anali ndani. Mwana uyuyu sanabadwe zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense amabadwira. Mwanayu anabadwa ndi mavuto ambiri zomwe zinapangisa kuti nthawi zambiri azikhalira ali kuchipatala, koma mwamwayi mwanayu anazachirano. Moyo unali ovuta mpaka anayamba uhule omwe anapeza nayo nyumba yomwe akukhala pakadali panopa. Mariya ali ndi khumbo limodzi lokha lopeza mpamba ndi kuyamba bizinesi kuti mwina kutsogoloku akakauhuleka nkuzakasiya ndi kutsamilano mwa Mulungu. Anzanga mukuonera, muli ndi maganizo anji mu nkhani? Osayiwala kupanga like, ikani maganizo anu mu comment box okhuza nkhani. Kwina kunso ndikuziwiseni kuti Yamakawe Recruitment and Traveling Agency awa ndi madolo okhawo omwe akuthandizira anthu kubwereranso ku Joni powapangira maviza a mtundu wina uliwonse, kuyambira ma spousal visa, ma study visa, ma working visa, ma business komanso maviza ena ambiri. Alankhuleni pa 092 032 6004 o 0995507780 kuti mumve zambiri zomwe iwowa amapanga.